Seo chuid sa scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Seachtain ina raibh brat na Palestíne ar fáilún ag chaill agus aitheantas oifigiúil tugtha ag éireann de Stát na Palestíne. Dúirt an taoiseach go raibh fiúntas cuachtach, páilitiúil agus symbolach leis an aitheantas don Palestín, tra a bhfuil Israel ag leanúint leis na honsaithe in Gaza, bug ban ar bhíonta an dón mhór. Bhí agóid cóir na dála an teachtain seo faoin dhearchéim tithíochta sa scéaltacht. Deir muir na ggéaltaide agus anadaithe ó grúpaí pobal, ghfuil an aibh tithíochta sa scéaltacht a chur taithí na Gaeilge an mhaol. Ba muir na tíre i gculthaigh na bathan vóta le an teachtain seo againn agus luairmuid le rint cainteoirí Gaeilge a bheits a seasamhús na téhan áitiúla faoin na bhachtais. Mar chud dar sráith leithreach ban fiche cethir bhí díospreacht againn a craoladh beo ó Tuairisc a marna faoi héhan na Heorpa agus tá an craoladh sin le feiceáil ar an saoh againn. Tá sin a lig agus níos mó ar Tuairisc.